Voltaire, sur la nature du plaisir. Jusqu'à quand verrons-nous ce rêveur fanatique fermer le ciel au monde et d'un ton despotique damant le genre humain qu'il prétend convertir, nous prêcher la vertu pour la faire haïr. Sur les pas de Calvin, ce fou sombre et sévère croit que Dieu, comme lui, n'agit qu'avec colère. Je crois voir d'un tyran le ministre abhorré, d'esclaves qui l'a fait tristement entourer, dictant d'un air hideux ses volontés sinistres. Je cherche un roi plus doux et de plus doux ministres. Timon se croit parfait depuis qu'il n'aime rien. Il faut que l'on soit homme avant d'être chrétien. Je suis homme, et d'un Dieu je chéris la clémence. Mortels, venez à lui, mais par reconnaissance. La nature attentive a rempli vos désirs, vous appelle à ce Dieu par la voix des plaisirs. Nul encore n'a chanté sa bonté tout entière. Par le seul mouvement, il conduit la matière. Mais c'est par le plaisir qu'il conduit les humains. Sentez du moins les dons prodigués par ses mains. Tout mortel au plaisir a dû son existence. Par lui le corps agit, le cœur sent, l'esprit pense. Soit que du doux sommeil la main ferme vos yeux, soit que le jour, pour vous, vous vienne embellir les cieux, soit que vos sens flétris, cherchant leur nourriture, l'aiguillon de la faim presse en vous la nature, ou que l'amour vous force, en des moments plus doux, à produire un autre rêve, à revivre après vous. Partout d'un Dieu clément la bonté salutaire attache à vos besoins un plaisir nécessaire. Les mortels, en un mot, n'ont point d'autre moteur, sans l'attrait du plaisir, sans ce charme vainqueur, qui des lois de l'hymen eût subi l'esclavage. Quelle beauté jamais aurait eu le courage de porter un enfant dans son sein renfermé, qui déchire en naissant les flancs qui l'ont formé, de conduire avec crainte une enfance imbécile et d'un âge fougueux l'imprudence indocile. Ah, dans tous vos états, en tout temps, en tout lieu, mortels, à vos plaisirs reconnaissez un Dieu. Que dis-je, à vos plaisirs? C'est à la douleur même que je connais de Dieu la sagesse suprême, ce sentiment si prompt, dans nos cœurs répandus, parmi tous nos dangers, sentinelles assidus, d'une voix salutaire incessamment nous crie: ménagez, défendez, conservez votre vie. Chez de sombres dévots, l'amour propre et damné. C'est l'ennemi de l'homme, aux enfers, il est né. Vous vous trompez, ingrat, c'est un don de Dieu même. Tout amour vient du ciel, Dieu nous chérit, il s'aime, nous nous aimons dans nous, dans nos biens, dans nos fils. Dans nos concitoyens, surtout dans nos amis. Cet amour nécessaire est l'âme de notre âme. Notre esprit est porté de ses ailes de flamme. Oui, pour nous élever aux grandes actions. Dieu nous a par bonté donné les passions. Tout dangereux qu'il est, c'est un présent céleste. L'usage en est heureux si l'abus est funeste. J'admire et ne plains point un cœur maître de soi, qui tenant ses désirs enchaînés sous sa loi, s'arrache au genre humain pour Dieu qui nous fit naître. Dieu nous a par bonté donné les passions.
Tout dangereux qu'il est, c'est un présent céleste. L'usage en est heureux si l'abus est funeste. J'admire et ne plains point un cœur maître de soi, qui tenant ses désirs enchaînés sous sa loi, s'arrache au genre humain, pour Dieu qui nous fit naître, se plaît à l'éviter plutôt qu'à le connaître, et brûlant pour son Dieu d'un amour dévorant, fuit les plaisirs, permis pour un plaisir plus grand. Mais que fier de ses croix, vain de ses abstinences, et surtout en secret lassé de ses souffrances, il condamne dans nous tous ce qu'il a quitté. Et surtout, en secret, lassé de ses souffrances, il condamne dans nous tout ce qu'il a quitté, l'hymen, le nom du Père et la société. On voit de cet orgueil la vanité profonde, c'est moins l'ami de Dieu que l'ennemi du monde. On lit dans ses chagrins les regrets des plaisirs. Le ciel nous fit un cœur, il lui faut des désirs. Des stoïques nouveaux, le ridicule maître prétend m'ôter à moi, me priver de mon être. Dieu, si nous l'en croyons, serait servi par nous ainsi qu'en son céréal, un musulman jaloux, qui n'admet près de lui que ces monstres d'Asie, que le fer a privé des sources de la vie. Vous qui vous élevez contre l'humanité, n'avez-vous lu jamais la docte Antiquité? Ne connaissez-vous point les filles de Pélie? Dans leur aveuglement, voyez votre folie. Elles croyaient dompter la nature et le temps et rendre leur vieux père à la fleur des ans. Leurs mains par pitié dans son sein se plongèrent. Croyant le rajeunir, ces filles l'égorgèrent. Voilà votre portrait stoïque abusé. Vous voulez changer l'homme et vous le détruisez. Usez, n'abusez point, le sage ainsi l'ordonne. Je fuis également Épictète et Pétrone. L'abstinence ou l'excès ne fit jamais d'heureux. Je ne conclus donc pas, orateur dangereux, qu'il faut lâcher la bride aux passions humaines. De ce coursier fougueux, je veux tenir les rênes. Je veux que ce torrent, par un heureux secours, sans inonder mes champs, les abreuve en son cours. Vent, épurer les airs, essouffler sans tempête. Soleil, sans nous brûler, marche et luit sur nos têtes. Dieu des êtres pensants, Dieu des cœurs fortunés, conservez les désirs que vous m'avez donnés, ce goût de l'amitié, cette ardeur pour l'étude, cet amour des beaux-arts et de la solitude. Voilà mes passions. Mon âme, en tous les temps, goûta de leurs attraits les plaisirs consolants. Quand sur les bords du Main, deux écumeurs barbares, des lois, des nations violateurs avares, deux fripons abreuvés brigands, accrédités, épuisés contre moi, leur lâche cruauté. Le travail occupait ma fermeté tranquille, des arts qu'ils ignoraient, leur antre fut l'asile. Ainsi le dieu des bois enflait ses chalumeaux, quand le voleur Cacus enlevait ses troupeaux, il n'interrompit point sa douce mélodie. Heureux, qui jusqu'à temps du terme de sa vie, des beaux-arts amoureux, peut cultiver leurs fruits. Il brave l'injustice, il calme ses ennuis, il pardonne aux humains, il rit de leur délire, et de sa main mourante, il touche encore sa lyre.